Aku kasutusiga on seotud laadimistsüklitest ja siis läbisõidust. Ja orienteeruvalt 200-300 000 kilometri vahel. Ma ei mind arva, 200-300 000 kilometri. 300 000 kilometri. Jah. See on umbes 10-aastane auto. Täitsanud. See on väga pikk aeg. Kui sa omad isiklikku autot, siis on, sa võid rahulikult 10 aastat muretud. 200-300 000 vahel ju ka sisepõlemismootor ju on enamus osa peal vahetud. See nagu point ongi. Tere tulemast kuulema, vaatama Tehnopoli ja Bakri rohepodcasti. Me salvestame järgmist osa elektriautondusest. Elektriautonduse teemal ja kes võiks olla parem inimene sellest rääkima, kui Elmorendi üks omanikest ja tegevjuht Enn. Tere tulemast, Enn. Tere, Ragmar, aitäh. Väga äge kutsusid. Me sinuga tunneme juba peaaegu 2 aastat, et oleme sellest rohetehnoloogia valdkonnas ikka päris palju sellest koos ajuründamist teinud ja seda roheruumi siin koos arendanud, mis on roheettevõtted demokeskus. Et tahaks öelda, et oleme kõvasti koos soola ja vett ära söönud ja olnud. Aga täna räägime elektriautondusest. Võib-olla sa tutvustaksid Elmorenti kõigepealt. Räägi Elmorentist meile natuke. Võib-olla täpsustan sinu sissejuhatust nii palju, et me ei ole ainult mõelnud ja soola joonud ja söönud, vaid me oleme ka päris palju korda saanud ja tegelikult see kõik on alles algus. Aga Elmorentist. Elmorent, kui vaadata ajalugu, on maailmas üks esimesi elektriautode lühirendifirmasid. See asutati Eesti riigi poolt, mis on tegelikult väga hea algatus ja on siis üks kolmest Eesti riigi poolsest panusest, kuidas siis elektri mobiilisust Eestis arendada. Teatavasti need olid siis laadimisvõrgustik. Ehk Eesti on siis üks esimesi riike maailmas, kellel on laadimisvõrgustik sai kaetud kogu riigi ulatuses. Siis teine oli jagati autode ostutoetust, et anda boosti autode tekkimisele. Ja kolmas oligi, mis minu hinnangul on võib-olla kõige mõistlikum ressursikasutus, oli see, et loodi lühirendi ettevõtte. Riik otsustas selle nüüd peaaegu 2 aastat tagasi erastada ja oligi 2 aastat tagasi. Ja meil õnnestus siis tulla võitjateks ja oleme nüüd seda võimsalt nii-öelda arendanud ja natuke ka kasvanud, aga jah, see peitub väga palju selle ettevõtte sees, mida veel palju tänaval ei ole näha. Et kui niimoodi kuulajale selgitada, et kui suur see ettevõtte on, kui palju teil neid autosid on? Elmorendil on täna kokku juba tänaval 40 autot. Ja kohe see arv tõuseb 50 auto peale. Vau, see on ikka päris palju. Nad on kogusena palju, aga kui sa vaatad seda auto omamise või siis meid puudutad täpselt autorendi järi, siis see on väike kogus. Tallinn vajab ainu üksi, ma arvan, 70-100 autot. Et te olete siis nagu poole peale? Noh, kui me vaatame Tallinnat, siis ei ole ka see. Me täna tegutseme Tallinnas ja Tartus. Tahaksime ka teistes linnades tegutseda, aga autopark ei ole piisalt suur. Tallinnas me peaksime kasvama veel umbes 3 korda, siis me oleks võib-olla sellise optimumi juures. Aga tegelikult see on lihtsalt üks number, see tunnetuslik number, mida nõudus võiks tahta. Kokkuvõttes meie ju ründame oma äriga auto omamisäri. Ja see on ju täielikult teine number ja planeet. See auto omamise äri ründamine, see tähendab kuulejaks selgituseks siis seda, et tulevikus paljud inimesed ei omagi autot, vaid kasutavad seda ainult pikkadeks sõitudeks ja või siis ka lühemateks sõitudeks, kus on vaja terve perega näiteks sõita. Aga enamiku ajas siis on linnatransport või kergliiklus või käiaks jala? Nõus. Minu arust on 2 suurt harjumus praegu muutumas. Üks on tõesti see, et sa ei pea autot omama enam, vaid on tehtud, on see siis kohalik transport või me räägime täna ju väga palju takso sektori muutustest. Viimased arengud on siit tõuksid, et see muudab ja on muutnud tegelikult transporti märkimisväärselt
mugavamaks ja tegelikult mugavus peab toimuma siin peas, et sa mõtled sellele, et sul on ka alternatiivid. Ja teine muudatus, mis nagu toimub, on see, et ühel inimesel võib üks auto omamine olla kolmandik sissetulekutest. Just. See on kolmandik. Ja. See on... Saad vabastada selle läbi teise asja peale. Ütleme nii, et võibolla nii on lihtsam rikkamaks saada just. Kui see, et ma lihtsalt töötan kolmandik, on nagu rohkem. Ja kui sa saad seda kulu kaks korda vähendada, see on arvestatav kulu millegi muu jaoks. Absoluutselt. Ja ma arvan, et need ongi need kaks harjumust, mis praegu muudavad ja mis annab meile siis õigel ajal õiges kohas tegutsemiseks. Lähme siis rohkem nagu elektriautonduse teemast, et elektriautondusest on juba aastaid räägitud, et see tuleb ja elektrimootor on nii palju efektiivsem ja kõik on nii palju vägevam. Et, aga miks ikkagi? Meil on väga palju autosid tanklates, tangivad diislit ja bensiini. Miks me ei ole juba läinud sinna üle? Et mis need sinu nagu hinnangul need takistused on? Jällegi saan öelda nagu kaks peamist takistust, et kindlasti peamine on taristu. Et ehk siis elektri laadimine. Ma isegi ei konsentreeru sellele, et kui palju ja kus kohas laadijad on, vaid täna sa pead üle 5 minuti, noh, tegelikult sa pead kulutama pool kuni tund aega, et autosse saada siis nii-öelda seda kütust. Et see tankimise aega on lihtsalt. Jah, see on ebamugav. Me võime nagu rääkida kiirematest laadijatest ja see ongi nagu see tulevik ja see, mis teeb seda veel nagu mugavamaks. Aga neid laadijad peab olema igal pool. Ja tegelikult me oleme täna ju harjunud, et me veedame kütust laadides 5 minutit. Ja. Õnneks on meil ka seal üks muudatus toimumus. Ala Circle Gate, Olerexid on ju kõige suuremad kohvimüüjad Eestis ja kiirtoidu nagu pakkujad. Ehk see nagu seda kõike nagu toetab. Et ma lähen siis tankima ja samal ajal siis tegelikult või siis vastupidi, et ma lähen sööma. Vaad, ma arvan, siin toimub ka see, et ma lähen sööma ja siis ma võin autot ka seal laadida. Ja, et see on nagu üks asi. Ja teine asi on auto hind. Et see on täna taskukohane pioneeridele. Ehk siis nii-öelda ta ei ole veel laiale nii-öelda ostjaskonnale taskukohane. Kas sinu hinnangul see hinna ajab kõrgeks see, et see tehnoloogia ongi kallis või see, et seda ala pole nagu, seda valdkonda pole ära optimeeritud? Seal on, ütleme, ta ei ole veel massikaupan. Jah, me võime rääkida, et Leaf on maailmas üks levinumaid autosid, aga ta maksab 35 000 eurot. Jah, päris kallis on. Et sa saad need samad sõidud teha ära 15 000 euroga. Noh, ma olen nõus, et sa pead vaatama kõike nagu kulu kokku. Et kui palju on ostuhind versus kütusekulu ja remondikulu, aga kui sa ei pea silmas keskkonna säästu, siis 15 000 auto ostmine, kütusekulu, remondikulu, kõik võimalikud kulud sinna kokku, sa võidad kõvasti rohkem kui elektriauto ja elektrikaasne nagu säästu. Ja teine on, mis ka ei saa nagu mainimata jätta, et elektriautot on väga keeruline jätkuvalt eeskätt tavakodanikul liiste. Et finantsteenused ei toeta seda? Väga vähesed, jah. Liisingu ettevõtted on mõistnud seda, et elektriauto on mitte tulevik, vaid on olevik. Ja nad peaksid olema rohkem julgemad andma mõistlike tingimusi selle auto liisimiseks. Ja. Et kujutame ette, kui sul tuleb tingimus, et sa pead maksma 20 või 30% sisse. Me räägime 7000 või 9000 eurost. See on uus auto. Jah. Et sa sisse maksuga saad terve auto osta. Jah, täpselt nii. Et need on nagu kaks asja, aga need on kõik nagu ühes potis on ja mida sa siis nüüd välja võtad. Et me räägime väga palju meedias laadimistaristu arendamisest, aga kui autost peale ei tule, siis meil on ilus taristu, aga seda on kasutajat. Just. Või kui me hakkame autosid nii-öelda promoma, aga meil ei ole taristut, siis võtavadki jätkuvalt pioneerid, kes laevad kodus. Ja kui sa ei saa liisida, siis on veel raskema. Ja see ongi muna-kana efekt. Seal on isegi kolm nagu elemeid. Seal on, mis me sinna juurde paneme, suled, kana ja muna, kumb nagu enne oli. Aga noh, ega paljud inimesed ei ole elektriautoga sõitud. Ja sina, ma näen seda, et igapäevaselt äragi tulid selle pilliga siia. Et kui sa nagu sõbral ütled, et kuidas see siis sõidu vahe on? Et kas see on siis selline vahe, on siis nii palju, ma olen kuulnud, et väga hästi läheb edasi ja kõik nüüd seda asjad, et
et kus sa peamiselt seda vahet tunnetad, kas seda? Noh, üks asi on see laadimine ja natukene võib-olla peab planeerima oma sõite, aga noh, teine asi on see sõidumugavus. Õige on öelda see, et tegemist on tavalise autoga. See, et tal on parem kiirendus, see on fakt. Ja tal ei ole siis nii-öelda käiguvahetust, aga no olgem ausad, me oleme ära harjunud sellega, et käiguvahetus on täna suhteliselt nii-öelda üle, ütleme sujuv. Ja kui sa ka kiirendusele panustad, no olgem ausad, et kui me ka tahame olla siukest nagu purtsutäis noored, no, siis me ei ole seda iga nagu valgusfoori taga, et see on ka nii-öelda nice to have, aga et see ei muuda, ma arvan, kahjuks see ei kaaluta nagu elektriauto peale. Kindlasti üks asi, mis võibolla on olnud elektriautodel, et nad on võibolla natukene olnud futuristliku välimusega. Ma ei saa ka, ma saa, kindlasti pean nagu mainima, et väga paljud on ka koledad olnud. Maitse küsimus muidugi, aga mingi aeg võib kavatsin, et on päris no, ütleme jah, kuupäi makin nagu nemad välja. 3-4 aastat tagasi oli turul nagu kaks autot, ülejäänud külmkapid. Oli siis Tesla, mis on minust väga hästi tavanud enda nagu sellist välimust, aga ta on teine hinnaklass. Me räägime 35. Ja siis oli umbes täpselt nagu Leaf, millega ma nüüd on vaikselt hakkan nagu harjuma, aga ta oli siis ka nagu umbes täpselt. Kõik ülejäänud, no olgem ausalt, piinlik oli. Ja ma ei saanudki nagu aru, et kas siis autotootijad ei oska, kas siis tabad ära, et kui klient võiks vajada normaalse taskukohast ja ägeda nagu välimuse kaupa. Aga kui sul küsid nüüd siis sõbraliku nagu soovitus, siis no ütleme, oleks väga väär nagu öelda, et tegemist ei ole nagu super autoga. Ehk sellepärast mina, et nii-öelda valdkondaga siis natuke narida, siis mina võtan seda autot kui ressursina. Et tal on võibolla ebamugavasi täna ikkagi natuke rohkem kui võrrelda siin näiteks bensuga või hübriidiga. Laadimine, sõiduplaneerimine, et see, ma olen reisinud siin Eesti läbi, Läti läbi, Lätis on muide väga hea taristu. On hea. Ja üllatavalt hea. Aga, parem kui Eestis siis või? Ütleme, laadimisseadme puhul, jah, võibolla sagedus ei ole nii tihe nagu Eestis. Aga laadimisseadmed on paremad? Noh, ta kiiremad. Aha, kiiremad. Ja seal sa saad kõik autost laadida. Eesti nõrk on see koht, et sa saad ainult laadida Shademo, ehk siis sisuliselt Jaapani autosid. Okei, seal on nüüd erinevad laadimisotsad ka või? Täpselt nii. Ja siis laadijatel on ka siis vahe, et ma olen kuulnud kiirlaadijat, tavalaadijat, mis seal nagu? No kiir viitab sellele, et sa saad asjad kiirelt tehtud, laadimine sellele, et sa saad, see võtab võimalik kaua aega. Aga kas see on siis, autole on siis see kasulikum aeguselt laadimine? Mõlemat on vaja. See on sama ka nagu telefonis, et telefoni aku vajab aeglast laadimist ja kiiret laadimist. Ta on üles ehitatud kiiretele laadijatele, aga ta vajab mõnikord ka aeglast laadijat. Et see on ka auto puhul. Ja aeglane laadija nii-öelda siis pugib ta rohkem nagu täis ka. Aga siis, kui ma nüüd nagunii mingi aja pärast me omame, noh tundub, et me omame kõik elektriautosid, et aga mis täna peaks nagu, mis teema nende akudega on? Et mingid uued tehnoloogiad, vanad tehnoloogiad, et on müüt, et need akude eluiga on juba lühikene ja siis põhimõtteliselt sõidad liisinguperioodi ära ja siis põhimõtteliselt ei olegi midagi, mis värk nendega on? Ma natuke korrigeeriks ja sellepärast, et ma ei usu, et me kõik sõidame 100% elektriautodega. Ma usun rohkem sellesse, et turgi jagatakse ära näiteks vesinikautoga. Ja paratamatult on uusi nii-öelda ega siis bensukad, no diisel on mis suure tähendus, mis hääbub, ega bensukas muutub järjest ka efektiivsemaks, seal tulevad nii-öelda rangemad sanktsioonid peale, aga bensiin hübriid ehk bensiin elektri on päris hea kombodena, et ma arvan, ta nii pea nagu ära ei kao ja sellel aja hetkel siis jah, elektrikate osakaal tõuseb. Vesiniku osakaal võiks tõusta veel kiiremini, aga jällegi on küsimus taristus. Et täna näiteks ühel meie partneritest Toyotal on vesinik auto 25 000 euroga. Sa saad selle osta. Nagu ma enne mainisin, siis hind on üks väga suur ja teine on läbisõit. Vesinikuga seda probleemi ei ole. Aga mis on selle auto näiteks
või arendamisprobleem ongi see, et taristud ka ei ole. Aga ehk ma siin nagu parandaksin, et siis mina ei usu 100% elektri tuleviku. Et sellepärast ka Elmo, siis me vaatame keskkonnasäästlik autosid. Okay. Et me oleme näinud elektri pealt, me oleme juurde olnud hübriide ja me oleme otse loomulikult, me usume elektrisse, aga me ei saa siis ainult vastu lainetus suuda. Et kui oleks täna vesinik, siis ja ta tuleks mõistlikemate tingimustega, siis asendaks kohe seda. Aga vesinikul on ka ju kütuseelement toodab elektrit ja lõpuks sõidab auto elektrimootor. Jah, peaks küll nii vist olema. Aga kas... Aga mis nende akudega on? Jah, sa küsid akude kohta. Tunnistan, et ma ei ole nii tehniliselt kursis, mis puudutab erinevaid tehnoloogiaid. Aga nii palju ma oskaks siis oma kogemusest või teadmisest küll väita, et enamus autohinda on täna laadmine. Või ütleme see, mitte laadmine, vaid akude. Ehk see on siis nii-öelda ka autotootja surve sellele, et... auto hind muutuks madalamaks, jah, ta peab, sa pead massilisemalt seda tootma, aga akuga seotud kulukomponent peab muutuma väiksemaks. Ja see on, ma arvan, see kõige suurem nagu muutus. Ühelt poolt on see, et sa pead hinda alla tooma, aga teiselt poolt siis ka läbisõit peab suurenema. Et kui me oleme uute autodega jõudnud, siin uus Leaf sõidab paperit järgi 300, noh, ta maantee paneb 200 km, see on veel vähe. Samas sa saad selle auto panna sõitma ka 1000, kui sa suuda seda kinni maksta. Just. Eks sellest tulevad Tesla hind on ka kallim, ja. Kuna ta sõidab ka natuke rohkem. Kas see, aga nende, noh, mina olen kuulnud sellist nagu lugu, et kasutatud elektriautosid üldse ei ole mõtet osta, et akud on, ma ei tea, läbi siis või kas, kui pikk see aku nagu kasutusaeg üks on või kuidas teil Elmos on, et kas te vahetate need akusid siis seal pealt või? Aku kasutusiga on seotud laadimistsüklitest, ja siis läbisõidust. Ja orienteeruvalt 200 kuni 300 000 kilometri vahel. Ma juhin tähelepanu 200 kuni 300 000 kilometri. 300 000 kilometri. Ja. See on umbes 10 aastane auto. Täitsa lõpp. See on nüüd väga pikk aeg. Et kui sa omad isikliku autot, siis on, sa võid rahulikult 10 aastat muretult. No 200 ja 300 000 vahel ju ka sisepõlemismootor ju täpselt, on enamus osad ja vahetatud. See nagu point ongi, millest täna see kasutav kogemus tuleb. Enamus autod, elektriautod omanikud on taksofirmad, rendifirmad, ministeriumid. Väga vähesed on nii-öelda erakätes. Just. No mitte väga vähesed, aga proportsioonis. Proportsionaalselt. Ja otse loomulikult ja need, ütleme, kõige suuremad sõitu teevad need kolm esimest. Just, et tarb või noh, need... No need, kes ikka ressurssi kasutavad maksimaalselt. Inimesed sõidavad hommikul tööle, täpselt koju, elamusajast auto seisa. Ja nüüd ma toon sulle nagu teise asja, et kui see auto... Ütleme, meil on siin kõrval on 2000, see oli vist 2013 aasta Leaf. Ehk ta on juba 6 aastat vana. Ta on võibolla moraalselt väsinud. Ta on sõitnud, ma arvan, pakun umbes 150 000 kilomeetrit, ta läbib ütleme 100 kilomeetrit pluss miinus sõltub ka siis ilmastikust. Sina sõidad umbes päevas 20 kuni 30 kilomeetrit. See on selline keskmine sõite. Elad Viimsis või natuke kaugemal maakohas, sa sõidad 50-60 kilomeetrit päevas. Sa saad selle sama autoga, mis läbib 100 kilomeetrit, sa saad oma sõidu tehtud. Mis on see ebamugavus, sa pead selle peal mõtlema. Aga kui sa harjud ära oma rutiinsete tegevustega, et hommikul võtad, õhtul paned, siis need autod on ka sellises eas või sellise läbisõiduga väga head. Ja ega auto ära ei sure. Ongi siis see, et sul aku läbitavus või läbisõit väheneb. Ja me ei ole nüüd ühtegi akut ise veel nagu vahetus viinud, aga sa saad ka akut vahetada. See vist on suurusjärk 5-10 000 eurot. Sa võid lihtsalt sära kaaluma, kui on 2013 aasta autos, sa võibolla seda ei teeks, aga kui sa oled oma 150 000 sõitnud läbi kolme aastas auto, siis sa võibolla tahad, sest auto kõik ise on väga hea. Et kõik kulukomponent muud on võrreldes teiste autodega madalamad. Et jah, mina ei tea nii täpselt need erinevad akutehnoloogiad, aga ma väidan, et akule on surve, eeskätt see hinnasurve, et tal oleks odavam ja ta sõidaks nagu pikemalt. Ja aga kus nagu tegelikus peitub see, et sina kui kasutaja natukene enda jaoks mõtestad nagu ümber, kui palju mul tegelikult siis autot läheb oma reaalsete sõitujaks vaja, kui palju sa sõidad, kui palju see auto siis peab sõitma ja mis see sellest maksab. Jah, täpselt. Et mis on olnud sinu jaoks, noh, et see selle elektriautonduse ja selle
liikuvuse nagu siukse kõige siukene jahmatavam niukene avastus. Et tuleb sul mõni selline ette, et sa tõesti nagu mõtlesid, et vau, kas ongi nii. No, minu jaoks näiteks praegu oli see, et 200-300 000 km. Vau, ma tõesti tean seda. Et see on ikka väga palju. Aga mis sul on nagu siin viimasel ajal või? Võibolla siis ehk kõige jahvatama, aga ma ei ole nii nagu dramaatiline, on ma võibolla jääks selle ressursi nagu kasutamine, ehk auto kui kasutamine, et jah, kui sai riigilt Elmorent ostetud, siis see loomulikult, ma ei ole nagu elektriautode spetsialist rääkimata ekspertist ja enne Elmorenti ma olin nagu üldiselt trendidega kursis ja panustasin siis nii-öelda turul nagu toimuvale. Aga teadsin ka sellel hetkel, et sa kasutad isiklikku autot ainult 4% ajast. Sisulist on see 1-2 tundi päevas, sa sõidad oma autoga, nüüd ülejäänud aeg see seisab. Sa ostad endale 17, 25 või 35 tuhandelise asja on ja selle kulu on sul liisingud ja kõik asjad kokku on sul 500+ eurot. No see on fakt, me võime seda ka tõestada, et reaalselt nii on ja sa lihtsalt ei näe seda. Ühes bensukat sa maksad 10 x 6, aga pane kokku, amordin on. Ja me oleme nüüd suutnud selle tõsta siin rekordkuul üle 39%. Ehk on tõsnud selle auto kasutus, see on lühirent, see ei ole nii, et inimese käes seisab, see auto on sõidus kogu aeg, umbes 40%. Et see oli alguses, kui sai nii-öelda äriplaan tehtud, et lihtsalt puusa tundeda, kuna me võiks nagu saavutada 45% ühel aja hetkel, aga me oleme saavutanud 40%. See ongi see, mida me oleme nagu Elmo Rendis ka timminud, et me saaksime seda ressurssi võimalikult palju selle kasutamist maksimeerida, ja siis seda teha võimalikult mugavalt, et oleks nii-öelda isikliku auto nagu kogemus. Ühesõnaga, te olete tõstnud selle auto kasutamise protsendi nagu hästi kõrgeks. Jah, 40% ajast, see tähendab kogu autopark, on 40% ajast, see on päevas 10 tundi on kasutuses. Ma arvan, see on märkiselne. Ja siis lõpetuseks küsiks selle ökoloogilise jalajälje kohta, et me saame aru, et kui elektriautod sõidavad elektriga ja kui seda elektrit tehakse nagu taastuvast energiast, siis on tõepoolest, et me ei esiteks linnaõhk muutub puhtamaks on ju ja teiseks on siis me ei peaks nagu teoreetiliselt põletama fossiilseid kütuseid selleks, et autoga edasi liikuda. Et kas sa tead mingid numbreid või oskad öelda, et mis see nagu kui palju me keskkonnale sellega head teeme, et me läheme üle elektriautole või vesinikautole? Numbrite maailmas ma peaks doktor Google'i abi kasutama, et ma selleks seda peast ei hakka ja need numbrid, see on erinevad nagu lähenemised. Ma arvan, minu selline ebapopulaarne eeskätt arvestades siis see äri, millega me Elmorendis nagu tegeleme, aga kui eesmärk on rääkida siis kogu sektorist võimalikult nagu avalikult, see ebapopulaarne loogika on see, et või lähenemine või arusaam, et elektriauto arvestades tema ehitamis või ütleme valmistamis jalajälge ja siis sõidu jalajälge, ta ei ole keskkonnas säästlikum kui mõni muu autotüüp. Aga mis on tema üks suur trump, on see, et me suuname selle keskkonna reostuse linnaruumist nagu välja, et see reostus toimub ennem ära, kas siis vähem asustatud ja sa saad kontsentreerituna sellega tegeleda. Et see on selle nagu väga tugev nagu pluss, et sa tead, see on see üks hektar näiteks, kus toodetakse ja siin sa siis nii-öelda kontsentreerud selle jalajälje vähendamise. Ehk et see toob see hajutatud reostuse toob kokku ja loomulikult siis on sul lihtsam sellega tegeleda. Täpselt, et see ma arvan on kindlasti selle nagu auto suur pluss, et ja linnarum ka, et tegelikult see, et meil istuvad, tossavad autod, see ongi see peamine nagu mure, kus me ise seda nagu siis nagu näeme. Ja ma arvan, seda ta teeb väga hästi. No tore, aitäh sulle tulemas saatesse, aitäh avardamas neid teemasid. Paneme siin kohal koma, räägime kindlasti veel elektriautondusest, liikuvusest ja nüüd kutsume sind energiat tootva jalgratta peale ja vaatame, kuidas sa seal hakkama saad. Väga äge, teeme ära. Aitäh! Nii, ja nüüd me oleme siin
elektri genereeriva jalgratta juures. See on, nagu te teate, meie väljakutse iga saate külalisega, kus me teeme kaloritest, teeme kilovatte. Ja nüüd, Enn, sinu ülesanne on nüüd selle jalgrattaga panna tööle see LED-lamp ja hoida teda töös vähemalt 10 sekundit. Nüüd vaatame siis, kui kerge ülesanne siis see kord on. Selge. Kütta nüüd. Oho, esimene kord läks kiirelt käima. Nii, vahetan käike. Nii, juba jupid kukku. Jaa, jupid kukku. See oli mikrofoni ots, näed, hakkab minema. Disko hakkab pihta. Kuna ühtlast voolu ei tule, siis LEDid reageerivad nagu strobod. 10 sekundit, jah? 10 sekundit, jah, et seal on kolm seda sektorit veel, seal pead kõik need kolm põlema saama. Nii, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Tuli! Läks maa jalgratta. No nii, aga me saime need kilovalorid ära tehtud. Ja, ja, ja. Et kett on tammu olitamata. Tuli, väga hea, väga hea. No. Ikka tegi, et on juhtunud. Jah. No võt. Aga kuna sul on vist... Sina kutsust kokku, et sa vahetad, sa paad ketti peale. No panen peale, jah. Et jalgrata hooaeg just vaata mõnel lõpeb, nii et tulebki lõpus. Jalgrata hooaeg lõpus tuleb alati õlitamine ära. Aitäh saatesse tulemast, aitäh energiat tegemast, nii et kohtumiseni. Super.